Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 8 March 2025. The DC, muli bwanji azukulu anga? Ndakunyadiranitu kuti mwabwera kuzandiona. Inetu ndimakunyadirani nonse azukulu anga amene mwangobadwa zaka zimenezi, chifukwa inu ndithu ndinu zizukulu zenizeni za ineyo, ana a alongo anga amene ndinabadwa nawo limodzi ndi makolo anga amene anatisiya. Ndikamakuonani nkhope zanu azizukulu, ndimakunyadirani chifukwa mmandikumbusa makolo amene pazanawo anatiphunzitsa chikhalidwe, anatikonzera chuma chimene mukuchiona lerochi, chimene chikusosokachi. Kalekalero makolo athu alipo mu ulamuliro umenewo wa Akamuzu, wa Abakiri, wa Bingu, wa Amayi Joyce Banda, mzimayi olimba mtima, wa Peter Mutharika, nthawi imeneyo zinthu zinali bwino. Bwezi pano mutapeza pano pali mwana alirenji, koma pano zonse zidapita. Ndikunena inu azukulu anga izi dala kuti ndikuseguleni m'maso, chifukwa zimene waona wamkulu atakhala pansi ndiye kuti mwana amachiona atayima. Izi ndikufuna mudziwe. Ndakondwera kwambiri kuti ena mwachoka ku Mzuzu kuzandiona, ena mwachoka ku Lilongwe, ena mwachoka m'Blantyre kubwera kuno kuzandiona, ena ku Eastern Region kuti muzandione ine agogo anu. Ndafuna ndikuchenjezeni. Ndamva posachedwa pakuti ati kumeneko kudali SONA, ndipo achinyamata ambiri mukuyitanidwa kuti muzikamvera SONAyo, imene mukafufuza ma history kapena ku archive mukapeza kuti chinthu changati chimenechi sichidachitikepo muno m'Malawi. Koma chifukwa chani chikuchitika ichi? Nzanu amene mukumunena kuti Malitiriyo, amene uja chiseko champana limodzi ndi anzache, chifukwa SONA ndi chinthu chimene chimakambiridwa mu parliament. SONA atu, azukulu wanga, ndi phukusi limene mmakhala chitukuko cha dziko komanso mapulani amene a dziko amene akonzedwa. Choncho zinthu zitaphonyeka kumene kuja, sima itaphikidwa koma yosapsa, anaona kuti asekedwa kwambiri, ndipo njira yace yofuna kupulumukira akufuna tsopano akumateni inu phula achinyamata. Ndi chifukwa chake timukumayitanidwa. Soka ilo mukafika kumene, kwambiri mwa inu simukumvesesa kuti mukuyitanidwa chifukwa chani, mukungoyang'ana ndalama. Chifukwa ngati pali dziko lomvetsa chisoni ndi la Malawi, limene ndalama zaphweka kwambiri, kuyiwalira kuti muzipatalamu mulibemo mankhwala, misewu ndiyowonongeka, ndipo misewu yambiri ngati kumachinga uku nnadzapita kukayendera anzanga, nakonso kumene kumisewu ndiyowonongeka. Ena akufuna kwabwino akafuna kukonza misewu kumeneko ikumalowa ndale. Kungokonza iwe msewu, ngati uli shadow, uziwe kuti matumba ako achosedwa pakati pa usiku, kuyiwalira kunena kuti msewu ulibe ndale, msewu ulibe chipani. Zimenezi zikuchitika madera osiyanasiyana, koma mukhoza kuona kuti zonsezi ndikulephera kwa usogoleri umene ulipo. Choncho inu azukulu anga, ndafuna ndikuwuzeni, mwina nkutheka kuti mwangobadwa zaka zomwezi, simukuziwa kuti kodi akati ng'ona ndi ndani. Ng'ona ndi chinyama choopsa kwambiri. Mukhoza kumachiona ndi kumacheza nacho, koma ng'ona ndi yoopsa. Chimodzimodzinso iyeyo Malitiriyo, ati akumavala mwachinyamata, akamakumana nanu kumalankhula kachizungu kachinyamata kachiyoyo, muziwe kuti ndi nyenga iyeyo. Mavuto onse mwaona kumuzi kuno paja, nakutenganizana zanali kupita kwa Chimwaza, kwa Vonkeni uko uko, tikamapita ku ujeni, ku malire a Mozambike, pafupi ndi ku ujeni uku, pa CCAP ya Chimwaza uko, tikamapita ku Mathambi, kuja kumatchedwa kuti kumulanje South East, kwa Naomi Kireka kapena kwa mzathuyu amenenso nayenso amakhalanso ku Lilongwe konko kumene mwachokerako, Matemvu. Amene ajawatu dera limene lijalo pakana lerotu kulibeko magesi. Chikhalireni chakumulanje kuboma akamakhala akuwuzidwa uthenga umenewu kunena kuti kunoko kwa Chimwaza kulibeko magesi, nsona yonseyi kulibe magesi, koma palibe chikuchitika. Magesitu abale anga, ana anga muli apa, zizukulu zanga, zafikano ngati commodity yofuna anthu kuti azigula, azihonga, pakana ena azipangira nayo uhule, kumagona ndi a Escom ncholinga kuti akuyikire magesi. China chilichonse kuno ku Malawi chidasokonekera, makamaka mu ulamuliro wa ameneyi malitiri, amene akuoneka ngati lero ndi ngero, amene akuoneka ngati lero akufuna azikukondani. Kukukondani tusinu nokhatu amene mukuyitanidwa pamaso pake, ngakhalenso mafumu omvetsa chisoni akutengedwa m'malole, komanso ngakhale opemphera amatchalichi osiyanasiyana, azukulu anga, akumapita ku nyumba imene ija. Lero akaonana ndi vice, mawa akuonana ndi president. Chonsecho akukonzekera zisankho. Pajatu kwangosalatu miyezi 2 kuti kampeni ayambike. Mukayiwerengera yonse kuchoka pano kafika uku ndi miyezi 5, koma 3 imakhala ya kampeni, 90 days, 2 ndimene yasalira. Ndiye ziseko zaavuta, zaapana, including zipi. Choncho ndikufuna ndikuchenjezeni azukulu anga kunena kuti ng'ona ndiyoopsa. Ng'onatu nthawi ina idalamulirapo dziko lino kwa zaka 30, ndipo idakhala mu zaka 30mo ikudya anthu, ikutafuna anthu. Kuyipasa nsomba ng'ona imakana, imafuna nyama ya munthu. Ndipo anthu adapangana nthawi imeneyo. Nanga izi sindikukuwuzani chifukwa ndinutu ana kuti mwangobadwa zaka zomwezi, ana obadwira nkhuku zimenezi za dudu, nkhuku zoyika mankhwala. Ana mungonenepa, mungokula muli ana, ndi chifukwa chiyambiri inu mukumagwiriridwa, akukuonani ngati ndinu akuluakulu. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti nthawi imeneyoyo ng'ona inavuta kwambiri kupha anthu mkati, ndipo anthu anaona kuti amene zilili mu tenti ichonse ng'ona iyi, tiyese zina. Ndi pamene tikumabwera abakiri Muluzi. Inu mwa ana inu, ndikuwuzeni, kunali ulamuliro wokoma kwambiri. Amalawi anadziwa kupanga mabizinesi mu ulamuliro wa Bakiri Muluzi. Atachoka pamenepo kunabweratu mamuna chiswanjanji amene amatchedwa kuti Bingu. Ndi paja mmamva kunena kuti fetereza anthu ankagula 5000. No, no, sakhaso 5000, ndachulusatu ana inu, thumba la 500. Ndipo kumali kunali chimanga, kunali mpunga. Mmadziwa kuti nthawi imene inu ana inu, nthawi ya Bingu, ujene maiko ngati Zambia, Tanzania amapasidwa chimanga chochokera kuno, pakana tinakaperekapo mpunga ku Haiti. Ulamulirotu umenewo wa Bingu. Iyeyo analibe matama, analibe kumalankhula chizungu chokhala ngati anabadwira ku America, ayi. Atachoka pamenepo anabwera uyu amatchedwa Joyce, mzimayi amene wamanga nyumba, wapanga zitukuko, mafamu, osakhalatu mamega famu ang'ono ang'ono, ayi, awa akunenedwa kuti tikufuna tipange mamega famu ang'ono ang'ono, ayi. Mzimayi anali ndi mamega famu, ndipo pakana lero akupitirizabe zintchito zace. Atachoka pamenepo anabweranso panayenso uyu amatchedwa kuti Yoshua. Yoshua mwamudziwa, ndi uyutu akufunidwa panoyi, uyuyu Peter Mutharikayi. Ndipo mukapita kumeneko mukawauze amene amayendesa zachipani kunena kuti anthu m'mizimu akumutchulatchula, komanso akuatchulatchula Atupere, komanso akuatchulatchula a Joyce Banda. Zinazi ati anthu sakuzifuna. Chimene chikanachitika, inu amene mmadziwa kulemba zolembalemba, mukanayimbira amenewo a Yoshua wapita Mutharikawo, kuwayimbiranso a Joyce Banda, kumuyimbiranso Atupere, kumuyimbiranso uyu amatchedwa Atilaliso Kabambe. Anthu amenewo akanangokhala pamodzi. Izi zodikirira round ina, simukuziwa mtima wachani wang'ona, siku lina muzalira. Anthu amene wawa muwauze akonde ziko, asakonde zipani zawo ndi ndalama zawo zimene ati akapeze kumeneko. Pamene wafikira Malawi lero, sizoonanso kuti Amalawi mungamakulirane mitima. Inu anthu a opposition, Mukanakhala pamodzi. Ndikukutumani uthenga umene, wazukulu wanga, chifukwa mavuto ali kuno kumuzi nkutheka kuti mwina iwo sakuwaziwa, koma pamene pafikira zikoli, olo atapanga age limit imene ikunenedwayo, atikhaya munthu ina kumene kukhaya waziba yekha mtaunimu, ati wasowa, azichita kidnap. Azukulu anga, dziko la Malawi ndi dziko looneka laling'ono, koma mmachitika zinthu zazikulu. Uyu siwoyamba kuzibatu yekha. Ndi dziko lokhalo pa dziko lapansi limene munthu amaziba ekhaso ndikukazitulusako yekha, atazipakapaka matope, atazichekacheka, atazipaka magazi a nkhuku, kumakhala ngati anamenyedwa. Azukulu anga, ife tutaona zinthutu mu unyamata wathu. Ndipo olo age limit ijayo atakhala kuti ati akumuyimisa ujeniyo Pitayo kuti asayime, olo atayikapo tubotolo, anthu akavotera botolo lomwero, chifukwa pamene wafika pa Malawi iyi, anthu alusa kopsa. Kuyang'ana kumene kunapangidwa za Cyclone Freddy, pakana lero mwezi wachetundu uno, afitiwo amatumiza mvula yawo, amatumiza zinthu zawo, zivomerezi, kutitola kuti azitipha m'maderamo, satanic itakula nthenje. Ndiye mukaawuze kunena kuti anthu akumuzi akuvutika kwambiri. Nkutheka kuti mwina ayiwalira, koma mukaawuze kuti anthu akumuzi akuvutika. Ndipo zipani zimene zizi za UDF, DPP, PP komanso UTM akanabwera pamodzi, komanso makamaka asamale kwambiri kumbali ya ma primary. Anthu akudandaula kwambiri kuti akuluakulu a zipani zimenezi ayamba kumasankha ma candidate. Akuluakulu a zipani zimenezi akulandira ndalama. Tikunenatu akuluakulu a chipani cha DPP kumpoto, akuluakulu a chipani cha DPP kumwera, akuluakulu a chipani cha DPP ku Eastern Region komanso pakati, akulandira ndalama malo mokuti amusiye munthu, anthu asankhe amene akumufuna. Chimodzimodzinso ku UDF kukuchitikanso zomwezomwezo. Mukawawuze kuti apange ma primary okomera anthu onse, asasankhe munthu, asachite impose munthu pakati pa anthu. Zikatero zizavuta, anthu m'madera mwazakwiya. Mwauze ma regional governor azipani zimenezi asamalise. Ngati akumukonda Peter Mutharika, apangise zisankho zabata ndi mtendere komanso za democratic. Chimodzimodzinso muwauze anthuwo, ngati akumukondadi Atupere, apange zimenezo. Ngati akumukonda Mayi Joyce Banda, asapange zachinyengo. Ngati akumukonda Daliso Kabambe, apange zimenezo zofunikirazo, kukhale ma areas achilungamo, komanso mwasiye anthu achite compete khani makhansala. Ndizomvetsa chisoni ukamalandira mafoni, azimayi ndi azimayi kumadandaula kuti kunoti chipani chathu kunoko, chipani chathu cha DPP kunoko, a regional governor ayamba kutenga anthu kunoto, a regional governor a UDF ayamba kutenga anthu, kumatenga, kumalandira ndalama kunoto, a PP akupanga zomwezo kunoto, a UTM akupanga zomwezo. Ndiye kuti sizizayenda kutereko. Chimene akufuna ng'onayo, akufuna azachite split mavoti, koma ndipofunika anthu amene akhale pamodzi. Age limit ija, olo itatani itatani, singagwire. Ndafuna ndikuchenjezeni inu azukulu anga, musakhulupirire ng'ona. Ng'ona ndi yoopsa. Ng'ona siyiona kuti uyu anandilowesa mboma. Olo utampangira zotani ng'onayo, koma siku lina azakugwira mwendo ndikukupha. Ndipo mwachemutu akafuna kupha, amapha mwankhanza, alibe chisoni ng'ona. Ng'ona ndi yoopsa. Ng'ona ilibe zokuti ati apapa tinasayiniyana 5 years, 5 years, ayi. Ndipo chipani chimene chizakapange mgwirizano ndi ng'ona, ife tidzachidabwa. Kuli bwino zipani zonse zibwere pamodzi, zosusa zipange chimgwirizano chimodzi, osayang'anira kuti ine ndine ndani, ndifuna ndikhale president. Vuto ndi limenelo, aliyense akufuna akhale president, malo mwakuti akanayang'ana mmene mavuto alili a dziko ndikugawana ma ministries. A PP kutenga ma ministry yawo, a Ford kutenga ma ministry yawo, a UDF kutenga ma ministries yawo, nawonso awa a ujeni awa UTM kutenganso maministry ena, chifukwa tu chilungamo chache tikachinena mochi ofuna osabisa kanthu, makandidate amene akutchuka ndi azipani zimenezi, koma nonse simungakhale mapurezidenti. Mukanaona kuti kodi ku DPP kutitenga maministry angati, andisogoleri ati asogolereni ndani? Izi zisizofunanso kubisa, kumanena kuti ah, ifeyo ifeyo tatchuka, iya, ah, ah. Mukanakhala pansi muone kuti kodi Peter Mutharika ayenda ni ndani, ayenda ni ndani, chifukwaso mwaziona kale kunena kuti zomasankhirana kuti wina akhale vice president, izi ndi izi zikungothera mapenate. Mukanampasa president yompata asankhe munthu amene akufuna kuyenda naye, koma mukafuna kuti aliyense akhale president, zosatira zake siziyenda. Inetu ndikukukondani kwambiri azukulu anga, koma musamale kwambiri chifukwa ng'ona ndiyoopsa. Ikafuna kumupha munthu imamutenga koyamba ndikumulowesa m'madzi, ndikuzamunyamula mwamba ngati wakwera ndege, ndikuzamulowesanso kachiwiri, ndikuzamulowesanso mwamba ndege imeneyoyo. Ndege ndegetu olokukuzizira kuti mwezi uwu ndi wa Juni, ng'ona ilibe nawo zimenezo. Ikangokulowesa kachitatu basi umakhala kuti wapita. Ndimene ndingakuwuzeni zimenezo, azukulu anga. Ine ndimakukondani kwambiri, ndipo samalani, musamale mukawauze azinzanu amene sakuiziwa ng'ona kuti ng'ona ndiyoopsa. Anthu anayiyesapo zaka 30 ndikuyichosa, kenako ndikuona ngati ng'ona ija, chifukwa choti ili pa mtunda, ikapita m'madzi musika adyaso anthu ndi nsomba. Anayiyesaso anthu mu 2020, 2019, lero yadya kale anthu ochuluka kwambiri ng'ona. Azukulu anga, samala, musamamuone akavala matisheti, musamamuone akavala timatrauza ta chinyamata kumaona ngati ndi nzanu. Ng'ona ndiyoopsa. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.